רבותי ס'איז ערב שבת חזון, כ'וויל ממשיך זיין אביסל על דרך הזוהר צו פארשטיין די ענינים פון תשעה באב פון די דריי וואכן, באופן מער באופן כללי וואס מ'רעדט די ענין פון אבילות החורבן, כ'וויל מאכן א שטיקל הקדמה אפשר וועט מען מאכן נאר די הקדמה היינט, ס'איז א וויכטיגע הקדמה מיין איך. דא אסאך צו טראכטן וועגן דעם, מ'קען זיך אויסברייטערן אסאך וועגן. ס'דא א שטיקל זוהר אין פרשת אחרי מות, זייער א, די אלע שטיקלעך זוהר וואס אונז לערנען, אונז האבן געלערנט א זוהר אין פרשת וישב מיין איך, וכי יבואו, פרשת מקץ מיין איך צו זאגן, פרשת וישב איז דא א ענליכע שטיקל זוהר, נאך פלעצער, און די זוהר דרייט זיך זייער אסאך ארום די נקודה, כ'וויל דאס מדייק זיין וואס די נקודה איז. נישט איין שטיקל זוהר, נישט צוויי שטיקלעך זוהר, אפשר דריי פיר וואס איך האב געזען, און מסתמא איז דא נאך, אויב מ'וועט זוכן בעסער. וואס מ'קען זאגן די נושא פון זיי איז די בכי פון כביכול די אייבערשטער, פון די שכינה, פון די קודשא בריך הוא, וויאזוי וואסערע בחינה מ'וויל רעדן, אויף די גלות השכינה, אויף די גלות, אויף די חורבן בית המקדש. און די זוהר איז עס מסביר אויף פארשידענע אופנים און לפי. פארשידענע דרכי הסודות אויף די ענין. אנדערע ווערטער אזוי ווי אונז לערנען ווער ס'האט געלערנט למשל די רמ"ק אין תומר דבורה ווייסט יעדע איינער על דרך העבודה ווי ער רעדט דארט און דאס איז שורש העבודה על פי קבלה אז אלע זאכן וואס אידן טוען אלע זאכן וואס מענטשען טוען דארף מען טוהן כדי שיהיה מרכבה לשכינה וואס א איד טוט איז מה הוא רחום אף אתה רחום מה הוא אף אתה אזוי ווי ס'הייסט נאכמאכן גאט והלכת בדרכיו. וואס גאט טוט, וואס מען זאגט אז גאט טוט, וואס די שכינה טוט, אזוי דארף א איד טון, און דורך דעם וואס ער טוט עס, איז ער זיך מצטרף, ווערט ער א מרכבה, וויאזוי די לשון הקבלה איז ער טוט אויף אין די עולם האצילות, אין די פלאץ וואס איז מרמז די זעלבע זאך. און אוודאי יעדע זאך וואס אונז לערנען, דארף מען רחמנות, מען דארף זיין א גוטער, די אייבערשטער איז א גוטער, די אלע זאכן וואס אונז לערנען. עס איז א מרכבה למעלה, און אוודאי די גרויסע חידוש פון די מקובלים איז אפילו זאכן וואס זעהן אויס לכאורה א חסרון, איך ווייס למשל תפילה, מען זעהט שוין אין די גמרא אין ברכות מנין שהקדוש ברוך הוא מתפלל, אפילו עס איז נישט שייך וואס איז שייך די אייבערשטער זאל מתפלל זיין, זאגט שוין די גמרא אז די אייבערשטער איז מתפלל שיכבשו רחמי את כסיו, אז מען זאל זיך מתגבר זיין אין די עולם המידות, אין די לפי קבלה אין די מידות פון כביכול איז דא מדת הדין, מדת הרחמים, און די אייבערשטער אליינס כביכול איז מתפלל אז עס זאל כובש זיין מדת הרחמים מדת הדין, אין אנדערע ווערטער פאר א מענטש, סיי ווען א מענטש טוט ביי זיך, ער איז כובש מדת הרחמים מדת הדין, אזוי ווי די רמ"ק טייטשט, שיעשו לפני כסדר הזה, אז די עיקר איז צו טוהן די מידות, מען דארף זיך אליינס בפועל ממש נוהג זיין, מגביר צו זיין מדת הרחמים און מדת הדין, און אויך ווען מען איז עס מעורר, מען רעדט עס בתפילה, דאס הייסט דורך דעם וואס דער מענטש טוט עס, אזוי טוט זיך כביכול למעלה, אזוי איז דאס איז דער סדר העבודה על פי קבלה וואס הייסט והלכת בדרכיו שיהיה מרכבה לשכינה. און אזוי ווייט, אזוי זעט מען, ס'שטייט שוין טאקע אין די מדרשים אפילו, מער על פי פשט, נישט נאר די זאכן, איך ווייס קען זאגן שמחה איז נאך מסתפק אין די שלימות פון כביכול, מ'רעדט פון יום טוב, ס'דא מועדים, מועדים איז טייטש אז. די אייבערשטער, וואס מיינט די אייבערשטער איז שמחה? שמחה איז מבטא שלימות, שמחה איז מבטא גאנצקייט, שמחה איז מבטא התעלות, אוודאי איז מען זיך מתדבק אין כביכול אין די דרכי השכינה אין די דרכי השם וואס איז מלא שמחה וואס איז הארה יאר השם פניו אליך. און פונקט אזוי איז דא וואס הקדוש ברוך הוא בוכה על צער על צער הגלות, און דאס אויך קען מען שוין טרעפן אין די גמרא ברכות, וואס די זוהר ברענגט עס אפאר מאל די די מדרש די ענין. וואס רבי יהושע בן לוי האט געטראפן דארט א חרבה, א בת קול פון נהמת כיונה, אין אנדערע ווערטער פונקט אזוי ווי אונז זאגן ס'איז דא א בכי וואס אונז אונז וויינען, אידן וויינען אוי לנו ש אז מ'איז געגאנגען אין גלות, אזוי כביכול די אייבערשטער אליינס וויינט אוי לי, שטייט אין די גמרא, ס'איז דא צענזור דארט אין די גמרא מ'דארף וויסן שטייט אוי לי נישט אוי לבנים, אוי לבנים איז די נישט ריכטיגע גירסא, אוי לי שהחרבתי את ביתי והגליתי את בני לבין האומות, דאס הייסט. און על פי קבלה, די ווען די אידן זאגן אוי, ווען די אידן זאגן איכה, זאגן אונז נישט אונזער אייגענע איכה, גארנישט אליינס, גארנישט וואס א איד טוט בדרך עבודת השם איז מנותק פון וואס דער אייבערשטער טוט, פון וואס די שכינה טוט, ווען א איד זאגט איכה, ווען א איד וויינט אויף גלות השכינה, בעצם איז פונקט אזוי ווי אין אלעס אנדערש, פונקט אזוי ווען א איד לייגט תפילין איז בעצם איז ער זיך מתחבר צו די הקדוש ברוך הוא מניח תפילין, די זעלבע זאך ווען א איד זאגט איז בוכה על צער השכינה, איז ער זיך מתחבר צו כביכול די אייבערשטער אליינס וואס איז בוכה על צער השכינה. דאס אליינס איז די עמי אנכי בצרה, דאס אליינס איז די שורש הסיבה פארוואס בכלל מען דארף זיך מתבונן זיין, פארוואס דארף מען בכלל וויינען אויף גלות השכינה, נישט ווייל אונז טוט וויי, נאר ווייל אין דעם איז זיך מחבר צו די מידה, צו די הנהגה עליונה וואס הייסט אז די אייבערשטער וויינט אויף גלות השכינה און מיט דעם וויל איך אנקומען דא. און מיט דעם קומט מען באמת אן צו די מדריגה, צו די מדריגה, מען דארף דאך לערנען די תכלית פון אלעס איז נישט צו זיין צופרידן אדער נישט צו זיין טרויעריג, די תכלית פון אלעס איז צו האבן דאס וואס אונז רופן דביקות בשכינה, להידבק בשכינה, להידבק בקדוש ברוך הוא. און ס'דא אסאך וועגן פון להתדבק בשכינה, דאס הייסט יעדע וואך, אזוי ווי יעדע מידה, פון די י"ג מידות של רחמים, יעדע מידה וואס איז דא אויף כביכול קען מען זיך לערנען פון דעם והלכת בדרכיו, איז פונקט אזוי אז ס'שטייט אז די אייבערשטער וויינט אויף גלות השכינה, פון דעם לערנט מען זיך, פון דעם נעמט זיך די סארט דביקות, די סארט השראת השכינה וואס איז פון פון וויינען. איז דאס איז די דאס איז די די זאך וואס די זוהר רעדט וועגן זייער אסאך און וועגן דעם, אין אנדערע ווערטער, מ'דארף דא פארשטיין אזוי ווי יעדע זאך דארף מען פארשטיין די סוד, למשל דו זאגסט כביכול, מ'דארף. ווי מער מען קען אריינגיין אין די ציור הדבר, אויב למשל איז דא א מצוה פון תקיעת שופר, זאגן אונז אשרי העם יודעי תרועה הוי' באור פניך יהלכון, און זאגן די זאגט די פנימיות זאגט די מקובלים אז הייסט אשרי העם יודעי תרועה זיי ווייסן צו מאכן א תרועה אזוי ווי כביכול די תרועה פון כביכול אליינס איז דא אין די ספירות איז דא א זאך וואס הייסט תרועה און דאס הייסט אור הפנים כביכול אזוי ווי די אריז"ל זאגט. על פי די זוהר אז די פנים פון די תוקע באלייכט זיך ס'ווערט אביסל רויט ווען מען בלאזט דאס איז די פני הארה העליונה כביכול די פני השכינה פני השם פני אריך אנפין זעיר אנפין וואס עס זאל זיין וואס ס'ווערט מאיר על ידי התקיעה און די תקיעה דאס דארף מען וויסן דאס איז א גרויסע לימוד גרויסע סודות מען דארף לערנען די כוונות מען דארף מעיין זיין אין די דרכי הסוד צו פארשטיין וואסארא סארט תקיעת שופר געשעט אין עולם העליון און מען זאל דאס נאכמאכן, אז מען זאל דאס נישט נאר נאכמאכן נאר מפעיל זיין, אויפטון דורך אונזער תקיעת שופר, און אזוי אויף יעדע עבודה שבעולם. די זעלבע זאך איז פונקט ווען די עבודה, די זאך וואס הייסט בכיה, וואס הייסט אבילות, ויקרא, ברענגט אן די פ' ויקרא ה' אלקים צבקות ביום ההוא לבכי ולמספד, דאס הייסט דער אייבערשטער אליינס האט גערופן די מלאכים, די שכינה, פמליא של מעלה צו וויינען, דארף מען לערנען די זאך, דארף מען לערנען די זאך וואס הייסט די בכיה של מעלה, דארף מען לערנען די מדת הדין, די פירוד, די, ס'איז דא א לימוד אין דעם, פונקט אזוי ווי ס'איז דא א לימוד אין צו לערנען וואסערע יחוד געשעט יום כיפור, וואסערע התעלות געשעט סוכות און אזוי ווייטער, ס'איז דא א לימוד, א גאנצע קבלה, גאנצע כוונות, גאנצע סודות פון מעשה בראשית און מעשה מרכבה וואס מ'דארף לערנען וואסערע סארט זאך איז דאס למעלה, די ענין פון. בכיה, די ענין פון וואס חורבן בית המקדש, יא בנין בית המקדש מיינט א יחוד, חורבן בית המקדש מיינט היפך פון א יחוד, אין דעם איז דא א גרויסע לימוד, ס'איז דא א לימוד שלם און דער לימוד איז סודות התורה על אמת, פונקט אזוי ווי ס'איז דא סודות התורה, סודות ממש עמוקים וואס מ'דארף גיין אין מקווה, מ'דארף הכנה, מ'דארף האבן אלע הכנות פון סודות התורה צו פארשטיין די סוד פון לולב, איך ווייס, די זעלבע זאך איז דא א סוד פון. פון תשעה באב איז דא א סוד פון וויינען אויף די חורבן בית פון מצוות, איך ווייס נישט פונקטליך וועלכע מצוות, ציון היא דורש אין לה, בכלל דבעי דרישה, וואסערע ענין ס'זאל נאר זיין אין דעם, קען זיין אנדערע שיעורים וועלכע מצוות איז קאנעקטעד צו, צו מצוה פון תענית, צו אבילות, צו וואסערע זאכן מ'קען אריינלייגן אין דעם, איז דא אין דעם א סוד, און די סוד איז אפשר א טיפערע סוד, אפשר א שווערערע סוד צו פארשטיין, ווי די סודות וואס אונז לערנען פון פרייליכע טעג. מ'קען אויף דעם ברענגען א פשוט'ע ראיה, אסאך מאל זעהט אויס לפחות אז ס'איז שווערער, איך ווייס נישט אויב ס'איז אמת, אבער ס'זעהט אויס אז ס'איז שווערער צו פארשטיין די ענין פון אבילות החורבן פון תשעה באב ווי ס'איז צו פארשטיין איך ווייס פרייליכערע צייטן, מענטשן זעהן אויס, ס'זעהט אויס פאר מענטשן אז ס'איז נענטער צו זיי די פרייליכע זאך, ווייטער עס ווייזט דאס אז ס'דא אין דעם א גרעסערע סוד. א וועג וואס מ'קען דאס זעהן, וואס כ'האב באמערקט, אלעמאל גייען אונז צוריק צו די פשוט'ע פשט וואס אויף דעם בויט זיך די אלע סודות, יעדער איינער ווייסט אז די סוד, א וועג וואס מ'רעדט די סוד, אזוי ווי שטייט אין חזל כל השירים קודש ושיר השירים קודש קדשים, שיר השירים רעדט זיך אין די אופן און די דרך המשל, די דרך הציור, פון א יחוד זכר נקבה איש ואישה, פון א אהוב ואהובתו, צוויי א באליבט, א לאוו סטארי. וואס אין דעם ווייזט מען די גאנצע יחוד, די גאנצע אהבה בין כנסת ישראל להקדוש ברוך הוא, בין קודשא בריך הוא לשכינתיה. און אוודאי די גרויסע חלק פון די סוד ליגט אין דעם וואס מ'רעדט אין אזא אין אזא סארט משל, מ'קען ממש, און עס ליגן לכה דודי און אנדערע פיוטים וואס זענען ממש געשריבן לפי די משל, לפי די משל פון אהבת איש ואישה. און אויב ס'איז דא נאך איין פלאץ, אדער מ'קען זאגן נאך איין ספר אין תנך, נאך איינע פון די פינף מגילות, נישט נאר אין די מגילות נאר אין נאך פלעצער וואס מ'רעדט ממש אין די משל וואס מ'איז מרחיב, און אויך די סיי די פיוטים און סיי די פסוקים זענען מרחיב אין די משל פון א אישה, פון א אהבת איש ואישה, איז עס אין ספר קינות, דאס גאנצע ספר קינות הייבט זיך אן, איכה ישבה איז זי געזעצן בדד היתה כאלמנה. און אזוי ווייטער, און דאס דאס לערנען די מפרשים גלייך די רשב"ם על פי פשט, און זייער בכה תבכה בלילה כאילו מ'רעדט דא פון א פרוי, כבתולה חגורת שק על בעל נעוריה עלי ציון ועריה, כמו אשה בצריה וכבתולה חגורת שק, מ'רעדט פון א בתולה, מ'רעדט פון א מיידל וואס האט פארלוירן איר מאן, וואס האט פארלוירן איר איר לאווער, איר באליבטע, מ'רעדט פון א אלמנה, אלמנה חיה. א גרושה, אלמנה, וואס זיי אלע מיני נוסחאות פון ביטויים, און מ'איז מתבונן אין דעם, די פיוטים שרייבן כאילו מ'רעדט ממש אזוי ווי אזוי ווי וואס מ'שרייבט איינער אז ער האט פארלוירן פארלוירן א באליבטע בדרך משל בדרך אישות. איז דאס איז נאך א פלאץ ווי מ'רעדט אין די אין די שפראך אין א זייער מפורש'דיגע אופן, מ'קען אלעמאל זאגן אז כל התורה כולה איז געבויט אויף די משל בעומק הסוד, אבער צו רעדן בפירוש און באופן הכי מפורש און אפשר מער מפורש אפילו ווי אין שיר השירים אין געוויסע זין צו רעדן פון די משל גופני פון די ציור פון די זכר ונקבה די עראטיק ציור די די איז עס ספר קינות זעהן די רמ"ק אין שיעור קומה האט א ערך זכר ונקבה און ער רעדט וועגן דעם וואס איז די פשט פון דעם אבער ער ברענגט אלעמאל די צוויי משלים פון שיר השירים און און איכה און קינות וואס מען רעדט אויף אזא שפראך וואס מען מיינט די יחוד הספירות מען מיינט די יחוד פון כנסת ישראל עם הקדוש ברוך הוא. דאס הייסט אז דא אין דעם איז דא א גרויסע סוד און אויף די סוד דארף מען זיין דארף מען זיין א מקובל מען דארף זיין א מבין. דעם זאגט די גמרא אין בבא קמא דארט אין די מעשה ס'איז געקומען כ'געדענק נישט וועם, ער האט געזען ער גייט א סודר ער האט עפעס א בגד אבילות, מ'זאגט אים פארוואס גייט ער עס ער איז זיך מתאבל על ירושלים, האט מען אים אנגעשריגן את חשובה להתאבל על ירושלים דו ביסט עפעס חשוב. און עס איז נאר א אדם גדול, נאר איינער וואס איז א עומד על הסוד, נאר איינער וואס ער פארשטייט וואס מיינט ירושלים, ער קען זיך מתאבל זיין אין ירושלים, סתם א מענטש, וואס זיך מתאבל זיין אויף ירושלים, ווערט דאך געפרעגט וואס ווייסטו וואס דאס איז. דאס הייסט כאילו אזוי ווי מען זאגט, איי לכאורה איז דאך, וואס הייסט, פארוואס דארף מען זיין חשוב להתאבל על ירושלים? זעט אויס אז אזוי ווי מען זאגט איינער טוט עפעס א, כ'ווייס איינער גייט עפעס א הנהגה על פי קבלה, זאגט מען אים דאס איז יוהרא, יא דאס איז גאווה, דו ביסט נישט אויף די מדריגה, דו ווייסט וואס דו טוסט דא. די זעלבע זאך אז איינער איז מרבה באבילות החורבן, מען מאכט תיקון חצות, כ'ווייס וואס. זאגט מען אים קודם מוזטו וויסן וואס דו טוסט, נאכדעם וועט מען וועט מען פארשטיין. יעצט אז מען פארשטייט אז דא איז דעם א סוד, און איך מיין פאר מיך לכל הפחות איז דאס א חידוש, ווייל געווענליך קוקט מען אן אז ס'איז אוודאי א זמן קטנות, א זמן פון נידריגע זמן, יא, דריי וואכן, איך ווייס מען ווערט לערנט ווייניגער, מען פארשטייט ווייניגער, און ס'איז אמת, עס מוז זיין באמת אזא זאך, עס מוז זיין באמת א מצב פון ירידה, אזא מצב פון בין המצרים. און ולא עוד אלא ס'איז דאך דא א איסור, מען לערנט דאך נישט תשעה באב פקודי השם ישרים משמחי לב, איז משמע ווי איך זאג איך אז ס'דא גרויסע סודות התורה, ס'דא כוונות תשעה באב זענען נישט דא, מען קוקט אין כתבי אר"י ס'דא אפשר איין כוונה פון בין המצרים וואס מ'קען לערנען אבער ס'איז נישט דא קיין כוונות תשעה באב וואס איך האב געזען, און לפחות נישט אין שער הכוונות כתבי אר"י, אפשר איז דא, מ'קען פארשטייט זיך טרעפן אנדערע מקורות. און געווענטליך קוקט מען עס אזוי אן אז כאילו דו ווילסט לערנען דו ווילסט ווערן א העכערע איד, און מ'זעט אסאך חסידישע אידן אפילו אזוי, איך ווייס ער וויל ער וויל זיך אלץ זיין דבוק אין העכערס, ווילסט אלץ זיין פרייליך און לעבעדיג. ער איז עוסק אין ראש השנה יום כיפור, איך ווייס תשעה באב איז נישט אזא גרויסע זאך. אבער ס'איז נישט אמת, מ'זעט קלאר אין ספר הזוהר אסאך מאל אז דא א ריזיגע סוד, אזוי ווי מען זעט די כרובים מעורין זה בזה, ס'איז ידוע די ווארט פון די מעזריטשער מגיד וואס איז די פשט פון דעם, און מ'דארף אריינטראכטן אויך אין יענע אין יענע ווארט, וואס איז די פשט, וואס איז די רמז, וואס איז די סוד, וואס איז די ווערטל, ס'איז נישט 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 אויף די מינוט אויף צו רעדן. אבער וואס איך וואס איך וויל לערנען פון די זוהר אין פרשת אחרי מות איז, און די זוהר רעדט אויף די פסוק פון ערות ערות אמך לא תגלה. ערות אביך וערות אמך לא תגלה וואס דאס ווייזט אויף די גלות וואס דאס ווייזט אויף די וואס דעמאלטס איז געווארן כאילו א גילוי ערות אביך וערות אמך וואס דאס איז די שורש החטא. און רבי שמעון זאגט דארט אזוי ווען ער איז אנגעקומען צו די נקודה האט ער געזאגט אזוי, ס'שטייט ער האט זיך געקלאפט די הענט און האט געוויינט. און זאגט וויי אימא וויי אויב כ'וועל זאגן די סוד, וויי אויב כ'וועל עס נישט זאגן, אויב איך וועל עס זאגן, וועל איך אויסזאגן א סוד, כאילו, ווי יעדער איינער ווייסט אז אויסזאגן א סוד איז אליינס דא אין דעם א ענין פון ערות אביך ואמך לא תגלה, זיי האבן דאך געלערנט אז א כלל כבשים ללבושך, זיי האבן דאך א כלל כבוד אלהים הסתר דבר, און א גרויסע חלק כבוד אלהים הסתר דבר, מען דארף דאס פארשטיין און דאך יא אנקומען צו אביסל וואס די מגיד האט געטראכט וועגן די וועגן די כרובים דארט. א גרויסע חלק פון דעם, אזוי ווי ס'איז דא א פרוכת, הבדילה הפרוכת לכם בין הקודש ובין קודש הקדשים, אזוי ווי שיר השירים קודש קדשים, אזוי ווי אין די קודש הקדשים איז דא די כרובים וואס מ'זעט בפירוש, און ס'איז טאקע נאר געווען אין בית ראשון, שפעטער איז שוין געווען צו אפן, מ'האט עס נישט געקענט ארויס פארציילן. און די סיבה פאר דעם איז, אזוי ווי די דין פון עריות, ערות אביך וערות אמך לא תגלה, אוודאי עס איז נישט דא קיין גרעסערע גילוי פון ערות אביך וערות אמך ווי א מענטש, מ'טאר נישט זאגן קיין ניבול פה, נישט בדרך פון ניבול פה, אבער אוודאי די פרי, פרי היחוד, די פרי היחוד פון אביך ואמך איז דער יעדער איינער וואס קוקט אויף א איד זעט ערות אביך וערות אמך, נאר וואס אזוי ווי שטייט דארט הכל יודעים כלה למה נכנסה לחופה אלא שכל המנבל פיו איז מרחיבים לו את הגיהנום, כ'דענק נישט עפעס א לשון. ס'הייסט די סודות, די סיבה פארוואס מ'זאגט נישט אויס סודות ווייל זיי זענען שמוציג, זיי זענען ערווה. וואס מיינט שמוציג? שמוציג מיינט אז ווען ס'איז נישט במקום קודש הקדשים, ווען ס'איז נישט בפני הפרוכת, מבעד לפרוכת, דעמאלטס קומט עס ארויס בדרך עריות, דעמאלטס קומט עס ארויס, ווערט עס א שמוציגע זאך און מ'טאר טאקע נישט, מ'טאר נישט אויסזאגן ערות אביך וערות אמך, אזוי ווי די ענין פון לשון הרע, אזוי ווי די ענין פון ווייזן א זאך וואס איז א דבר פנימי, וואס איז א אינטימישע זאך, עס ווייזן בחוץ, דאס הייסט פריצות, דאס הייסט לשון הרע. וועגן דעם רוב סודות התורה זענען אלעמאל, וואס זענען אין ספר יוסיפון און יוספוס. ס'איז געווען א ריזיגע זאך, מען האט נישט אריינגעלאזט, מען האט נישט אריינגעלאזט קיין קיין גוים, אויך נישט בכלל קיין ישראל, אין די אין די קודש אפילו, כל שכן נישט אין די קודש הקדשים. דאס ממש מען האט פארציילט דארט א פרדס א גאנצע מעשה אז ער האט געזאגט אויב אויב מען וועט אריין לאזן לאזן א גוי זען די כלי הקודש איז לוינט זיך האט זיך נישט געלוינט די גאנצע זאך, געמאכט די גאנצע א גאנצע עבודה, איבערגעבויט בית המקדש א מלחמה מיט אלעס, ס'לוינט זיך נישט, ס'הייסט די עיניים, די פרעמדע אויגן טארן נישט זען ערות אביך וערות אמך, אוודאי די אב ואם אליינס דארפן עס זען, דאס איז דאך די ענין היחוד, אבער א פרעמדער זעט עס, ווערט עס, עס ווערט עס קאליע, א פרעמדער זעט עס דעמאלטס איז עס ערות אביך וערות אמך, און דאס איז א ריזיגע זאך. וועגן דעם בכלל מגלה זיין סודות התורה האט אין דעם האט אין זיך א אמת'דיגע פראבלעם פון מגלה זיין ערות אביך וערות אמך. און בשעת די חורבן אזוי ווי די גמרא פארציילט דארט זייער דראמאטיש ווי טיטוס האט נעץ חרב בפרוכת האט צוריסן די פרוכת, צורייסן די פרוכת דאס איז די גרעסטע ביטוי פון חורבן, דאס הייסט מ'האט אוועק גענומען, ס'איז געווען א יחוד שטוב, ס'איז געווען א חדר המיטה, ס'איז געווען א פלאץ ווי מ'קען האבן א יחוד, א פלאץ ווי ס'איז סעיף, ס'איז א סעיף ספעיס, דארט קען מען רעדן. מ'קען רעדן אזוי ווי מ'דארף רעדן, אזוי ווי מ'קען, אזוי ווי ס'רעדט זיך אין א אין א מקום נסתר, אזוי ווי ס'רעדט זיך אין א פלאץ וואס ס'באלאנגט טאקע פאר די יחוד. און אז די גוי קומט און ער רייסט עס, ער רייסט די פרוכת און ער גיבט א קוק אויף די כרובים, אזוי די עברי טייטש פון די פון יענע מדרש וואס די מעזריטשער מגיד ברענגט, ס'איז א ריזיגע בושה, ס'איז ממש אזוי ווי ס'שטייט אין אין איכה רעדט זייער שארף וועגן דעם, נו וואס איז די פסוק? כי ראתה גוים באים מקדשה אשר צוית לא יבואו בקהל לך, ס'דא גוים וואס זיי קומען זיי טארן נישט אפילו קומען ווען זיי האבן געקענט אריין אריין זעהן, כי ראתה גוים מ'קען זעהן די בית המקדש, מ'קען זעהן די קודש הקדשים, דאס איז נישט נישט קיין נארמאלע זאך. מצד שני, מ'דארף מ'דארף אלעמאל הערן די צווייטע צד, מ'דארף אלעמאל שוקל זיין, שכר מצוה כנגד אבידה, זאגט רבי שמעון, אויב מ'וועט עס נישט זאגן, יאבדון חבריא דבר זה, די חברים וועלן נישט וויסן די זאך, אזוי ווי כביכול איך ווייס, ס'דא זמנים וואס מ'דארף מ'דארף פארציילן, וואס מ'דארף אויסזאגן, אויב נישט וועט נישט וויסן, אויב אויב נישט צו וויסן איז נישט בעסער ווי אז מ'זאל אז ס'זאל סארי, אז מ'זאל אינגאנצן נישט וויסן איז זיכער נישט בעסער ווי ווי ס'זאל בלייבן באהאלטן, ס'איז זייער וויכטיג אז סודות זאל בלייבן באהאלטן, ס'איז זייער וויכטיג אז עס זאל האבן די ריכטיגע כבוד און די ריכטיגע הכנה, אבער ס'איז נישט בעסער ווי אז קיינער זאל עס נישט וויסן, ס'איז נישט בעסער ווי עס זאל אינגאנצן זיין אזוי אזוי גוט באהאלטן אז קיינער ווייסט נישט דערפון. און אלעמאל אין דעם איז דא א גרויסע א גרויסע התלבטות, ס'דא אין דעם א גרויסע אזוי ווי ער זאגט בכיה, ווי מיר האבן גערעדט די לעצטע צוויי וואכן ווי בכיה איז אין די אויגן, ווי בכיה ווייזט אויף די התלבטות אלעמאל וויפיל מ'קען אויסזאגן דעם פרוכת וואס וואס ער וויינט אדער וואס ער גיבט ארויס בלוט. ס'איז דא א גרויסע בכיה דא אין די ואלו הן ואלו הן אוי הם, און על ידי הבכיה, מ'דארף אויך, ס'איז אויך א חלק פון דעם, על ידי הבכיה, בכיה איז אזא סארט זאך וואס פארמאכט אביסל די אויגן, ס'עפנט אביסל די אויגן. על ידי בכיה קריעיט מען, דורך די ספק, דורכן אראפלייגן די זאך, איך וויל נישט אויסזאגן, איך וויל נישט ווייזן פאר די גוים וויאזוי די כרובים זעען אויס, און איך וויל נישט ווייזן פאר די אידן, אבער פאר די אידן וויל מען עס יא ווייזן, במקום הראוי, באופן הראוי. און דורך דעם קריעיט מען, דורך דעם ווערט א פלאץ ווי מען קען אביסל אויסזאגן די סודות, און די סיבה איז אזוי ווי, כאילו אזוי ווי עת לעשות לה' הפרו תורתך, אויב עס איז צוריסן געווארן די. די מחיצה שוין, ס'איז שוין צוריסן געווארן אזוי ווי ס'שטייט ביצה אמרתו אשר ציוה בימי קדם, טייטשט די מדרש ביזה פורפורא דיליה, די אייבערשטער האט צוריסן זיין בגד, צוריסן זיין בגד הייסט נתגלה געווארן אסאך סודות, נתגלה געווארן אסאך זאכן, און ס'קומט פון דעם ארויס אז כאילו א טובה, עס קומט פון דעם ארויס כאילו א טובה אז למעשה די חברים, די מענטשן וואס זיי וואלטן געדארפט זיין אינעווייניג, אבער אז מ'קען נישט זיין אינעווייניג איז שוין בעסער אז זאל יעדער איינער וויסן. כ'מיין אז ס'איז דא אין דעם אזוי ווי א. כ'ווייס נאכאמאל די חסידים האבן אלעמאל ליב צו לייגן אראפצולייגן די זאכן בדרך טוב בדרך פאזיטיוו, נישט אלעס איז אזוי פאזיטיוו, ס'איז ידוע די משל פון די די בעל התניא צו אנדערע, האט ער געזאגט אז אז די בן המלך איז געווען זייער אזוי נישט געזונט, האט מען געפרעגט פארוואס פארוואס ער זאגט אויס אזעלכע גרויסע סודות, זאגט א משל אז ס'איז געווען א בן מלך איז נישט געווען געזונט, און מ'האט אים געזאגט אז כדי ער זאל כדי ער זאל געזונט ווערן דארף מען אים געבן עפעס א רפואה, גאר א טייערע רפואה מיט אבנים טובות און מרגליות פון די אוצר המלך, און מ'האט נישט געהאט קיין ברירה, מ'האט גענומען דאס, מ'האט עס צומאלן, מ'האט עס געגעבן פאר אים, און דער יונגל איז געווען אזוי נישט געזונט, ער האט עס קוים געגעסן, עס האט זיך צעגאסן איבעראל, אבער אבי דער מלך האט געזאגט ס'גייט אים נישט אן אז ס'גיסט זיך די גאנצע אוצר, ס'זאל אביסל אנקומען עפעס איין ביסל אין זיין מויל, און דאס איז געווען דער נמשל וואס ער האט געזאגט דער בעל התניא, אז אידן זענען אזוי נישט געזונט. איז דארף איז אסאך וויכטיגער אזוי ווי מיר זאגן דא, ס'איז טאקע זייער וויכטיג, די אוצר המלך דארף מען היטן, די ערות אביך וערות אמך לא תגלה, מ'טאר נישט אויסזאגן סודות, אבער אז די מלך אז די די סיבה פארוואס די סודות אזוי ווי זאגט ביי ביי אסתר, אויב ס'נישט זיין ישראל, די גאנצע סודות זענען פאר מענטשן, ס'זאל זיין סודות התורה און קיינער זאל נישט וויסן פון זיי, אז ס'זאל זיין די אלע יחודים און קיינער זאל נישט וויסן פון זיי, עס עקזיסטירט נישט, עס איז נישט פאר גארנישט. עס לוינט זיך, ס'איז טאקע א צרה אבער ס'לוינט זיך אויסצוגיסן רוב פון זיי, ס'לוינט זיך, אזוי ווי ער זאגט תשתפכנה אבני קודש בראש כל חוצות, ס'לוינט זיך אויסגיסן די אבני קודש בראש כל חוצות אבי אז דער איד וואס ער ליגט בחוצות זאל ער טאקע לפחות באקומען. אבער אוודאי די דאס איז נישט קיין גוטע ציור. ס'איז בדיעבד גדול. ס'איז בעסער ווי ס'זאל ווי פארקערט, מען האט די ברירה צו מ'זאל עס גאנצן, צו די יונגל זאל שטארבן, צו מ'זאל אויסגיסן די אוצרות המלך אין גאס, איז אוודאי די די תירוץ מ'זאל אויסגיסן אוצרות המלך אין גאס. אבער מ'דארף וויסן וואס פאר א קינה ליגט אויף דעם. מ'דארף וויסן אז, שטייט אין די רמ"ק, איינע פון די זאכן פון גלות השכינה, איינע פון די זאכן וואס הייסט גלות השכינה, גלות התורה, איז טאקע וועגן דעם. הייסט ס'איז דא גלות השכינה וואס די שכינה איז עולה געווען לרקיע, אונז האבן גערעדט אביסל די לעצטע צוויי וואכן. ס'איז דא אויך גלות השכינה וואס גלו לבבל שכינה עמהם. גלו למצרים שכינה עמהם, גלו לאמעריקע שכינה עמהם. און א חלק פון די גלות השכינה איז, אז די שכינה קען נישט אפלאזן די אידן, ס'מוז אלעמאל זיין א שפע, און שפע מיינט אלע שפע וואס קענען זיין, שפע רוח הקודש, שפע פון געלט, שפע פון שכל, שפע פון אמונה. און די דין איז תלמיד שגלה מגלין רבו עמו, אני הוי' מלמדך להואיל ומדריכך בדרך תלך. די תלמידי השכינה אויב זיי זענען גולה, נישט קיין חילוק וואו, מוז די שכינה מיטגיין מיט זיי. אין אנדערע ווערטער, די שכינה מוז זיך מתלבש זיין אזוי ווי עס שטייט עובדי עבודה זרה בטהרה, זי מוז זיך מתלבש זיין אין אלע שטותים און אלע נארישקייטן און אלע עוולות און אלע טומאות וואס זענען דא אין אין גלות מיט קומט מיט די שכינה כדי אז די אידן זאלן קענען אז נישט וואלט מען געווען אינגאנצן אן קיין תורה אז נישט וואלט מען געווען אינגאנצן אן גארנישט אן קיין שום שפע אין חוץ לארץ אדער אין גלות ממילא מוז די שכינה מיטקומען אין די אלע מקומות רחוקים ס'הייסט אפילו פארקערט פון די מהלך אז די שכינה איז אוועקגעלאפן אז ס'איז נישט דא ס'גייט נאך אראפ נאך טיפער כדי אז די אידן זאלן קיינמאל נישט זיין אן קיין שכינה בכלל. און אוודאי אין אזא מצב באמת עס ווערט א ריזיגע שליטת החיצונים אויף די אויף די. אויף די קדושה, ס'ווערט תשתפכנה אבני קודש בראש כל חוצות, און ס'ווערט א גרויסע בזיון הקודש, ס'ווערט א גרויסע חילול הקודש, מ'זאגט אויס אסאך סודות וואס מ'וואלט נישט געטארט אויסזאגן און בהכרח, כדי עס זאל אנקומען צו דער איין איד אין די סוף העולם דארט דארף עס דורכגיין אלע גוים, און אזוי איז די פאקט, אויב אויב מ'דארף. איך פיר זיך אויך אזוי. אויב מען דארף אז די סודות התורה, אז די דברי אמת זאלן אנקומען צו עפעס איין איד בסוף העולם ערגעץ אין איך ווייס וואו, דארף מען עס לייגן אויף אויף יוטוב, און ס'מיינט אויך אז יעדע גוי, אפשר. מען האפט אז די גוי וועט נישט אנקומען, עס מיינט דאך אז יעדע גוי אדער יעדער איינער וואס איז ס'איז יא ראוי צו ס'איז נישט ראוי צו ער וועט יא מפרש זיין ריכטיג צו ער וועט עס נישט מפרש זיין ריכטיג צו ער וועט זיין גולה למקום מים הרעים ווען די תלמידים וועלן זאגן פאלש נישט מען נישט מען קען נישט וויבאלד די אנדערע טשויס איז אז קיינער זאל נישט וויסן מוז מוז עס אזוי אדורכגיין. און איך מיין אויך אז עס קומט פון א געוויסע יאוש, דאס הייסט כביכול, אזוי ווי די די מעשה פון די מרתא בת בייתוס למשל, אזוי די מעשה וואס שטייט דארט אין די מדרש אז זי זי האט געהאט אלע מיני אבנים טובות, מען האט געוואלט קויפן דעם עסן, צום סוף מען קען נישט קויפן מיט דעם קיין עסן אויך נישט, ווייסטו וואס מען גיסט אויס די גאנצע תשפכנה, לאמיר אויסגיסן די גאנצע געלט אויף די גאס. און אוודאי אויב איינער וואלט געווען דעמאלטס קלוג און גענומען די געלט, אפשר איז געווען ניצול געווען, אפשר עפעס האבן פון דעם. אבער די תנועה פון אויסגיסן אלע סודות, פון לאמיר שוין אויסגיסן אלעס אז איך קען גארנישט האבן מיט דעם, איך קען נישט מאכן מיט דעם וואס איז ריכטיג, זאל עס שוין זיין פאר די גוים אויך, זאל עס שוין זיין אין בגלוי ווי ווייט ס'קען זיין, דאס איז א געוואלדיגע יאוש, ס'איז א געוואלדיגע, זייער א סעד תנועה, דאס וואס איז אין א גרויסע וועג, דאס דאס וואס איז אלעס איז אפן היינט, דאס וואס אלעס סודות מ'קען אלעס וויסן, און ס'איז מ'דארף לערנען פון דעם, מ'דארף נישט זיין קיין נאר און זאגן ס'איז בעסער מ'זאל נישט וויסן, בעסער אז ס'זאל נישט זיין. אבער ס'איז געקומען פון א ריזיגע יאוש פון די שכינה, ס'איז געקומען פון א ריזיגע. פון א ריזיגע ווייטאג וואס זאגט אז אז למשל אז איך קען עס נישט געבן פאר מיין מאן אזוי ווי ס'דארף זיין, איך וועל עס געבן פאר יעדע איינער, איך וועל עס אויסטיילן פאר פרי, איך וועל עס איך וועל זיך עקספאוזן פאר די גאנצע וועלט, וכך הוה, און די שכינה האט זיך עקספאוזט פאר די גאנצע וועלט בזמן חורבן בית המקדש, ויצא אמרתו אשר ציוה מימי קדם. נאר וואס אז אונז זענען אויך פון די וועלט, וואס זאל מען טון אז אונז זענען די חברים און אונז זענען נישט. בתוך ביתו, אונז זענען נישט בתוך קודש הקדשים, אבער אויב די קודש הקדשים האט זיך צובראכן זענען אונז אויך דארט. און אונז לפחות האבן אזויפיל רחמנות, אונז האבן לפחות אזויפיל אהבה קודם כל עס צו נעמען, עס אויפצוהייבן די אבני קודש און געבן א קוש, זאגן אז אונז ווילן עס יא, און אונז וואלטן עס געוואלט מכבד זיין, אז מ'קען עס נישט מכבד זיין אזוי וועט מען עס מכבד זיין אזוי. און אונז נעמען די סודות התורה, די סודות הכי עמוקים, די סודות הכי. השראת השכינה, אזוי ווי די מגיד האט געזאגט מען קען טרעפן השראת השכינה גרינגער ווייל מען האט עס אויסגעגאסן, מען האט אפגעגעבן אויף די, ס'איז דאך נישט געווען, רבונו של עולם, ס'איז דאך נישטא אויף וועמען עס צו האלטן, ס'איז דאך נישטא אויף וועמען, די שערי, די שומר וואס איז געווען ביי די שער פון בית מדרש אז קיינער נישט תוכו כברו, אז ס'איז נישט דא, אז אלץ איז די זעלבע, זאל שוין זיין, זאל עס שוין זיין הפקר לכל, ס'איז געווארן הפקר. און אונז וואס זענען זענען טאקע די בני היכל המלך, אונז וואס זענען טאקע די תלמידי השכינה. אונז האבן עס גענומען, אונז האבן עס אויפגעהויבן, אונז האבן עס געקושט, אונז האבן עס געלערנט, אונז האבן מורא'דיג געפרייט, אז אפילו וואס אונז זענען אזוי ווי אונז זענען, אפילו אז ס'איז די גאנצע וועלט איז צובראכן און פאררוקט און צעדרייט, האבן אונז געכאפט די גאנצע זאך, געכאפט די גאנצע סוד. און וועגן דעם, און דאס איז א חלק פון די זאכן וואס ר' שמעון האט מסביר געווען, ער האט עס מסביר געווען בדרך, בדרך קבלה פון אותיות, בדרך קבלה פון די אותיות שם שם הקודש, וואס דאס זענען די אבני הקודש וואס זענען נשפך געווארן בראש כל חוצות, ער זאגט וואס איז די טייטש אוי אדער הוי, וואס מיינט דאס אוי? אוי מיינט א אלף און א ו' און א י'. דאס זענען די אותיות פון די שם הוויה שם אהיה, אויב די א', מ'קען נישט ארייננוצן אין די פרטים ווי אזוי ס'איז געגאנגען, הוי הייסט אז די היי, די היי עליונה איז ארויף געגאנגען און די ו' און די י' זענען אלע נישט מחובר געווארן פון די היי אחרונה, דאס הייסט די שפע איז נישט בבית, די שפע איז צופלויגן איבעראל. ווען מען שרייט אוי אדער מען שרייבט הוי אדער מען שרייבט איכה אכה, די אלע ווערטער די אלע אותיות, און עס איז טאקע אינטערעסאנט ווי די אלע אותיות, די אותיות הצעקה, ס'איז דא אותיות וואס מען שרייט א, אוי, ה, הוי, דאס זענען אותיות פון פון שמות, דאס זענען די די אותיות וואס זענען מבטא זייער טיפע בענקעניש, זייער טיפע זאכן. און דאס איז אליינס רזא דתורא, דאס זענען אליינס די יחודים און סארט יחודים וואס געשעט און סארט פירודים וואס געשעט. און מיר וויסן וואס די ו' זאגט און וואס די ה' זאגט. און אויף דעם האט דער רבי שמעון געזאגט צום סוף, און געוויינט און געזאגט, רבי אלעזר האט געזאגט, בזה הלשון, בכיה תקיעא בלבאי מסטרא דרעא וחדוותא בלבאי מסטרא אחרא, דהא שמענא מינן דלא שמענא עד השתא זכאה חולקי. די עולם קען די די לשון ס'ווערט געברענגט אין תניא אין ערגעץ וועגן ער רעדט פון צו מ'קען זיין מרירות עצבות מיט שמחה אין די זעלבע צייט און ער ברענגט אז ס'שטייט אין זוהר בכיה תקיעא בלבאי מסטרא דא וחדוה מסטרא דא און דער תניא איז מפרש אז מ'קען מצד די נפש הבהמית זיין צובראכן און מצד די נפש אלוקית זיין פרייליך עפעס אזא סארט חילוק. אין די זוהר שטייט אסאך א שארפערע זאך, אסאך א מער ראדיקאלע זאך, אסאך א מער צודרייטע זאך, ער זאגט אז. איך בין מורא'דיג פרייליך, כ'בין מסתם אזוי פרייליך זכאה חלקי, כ'האב געהערט דא ווערטער, איך האב געהערט דא מתוך די תשתפכנה אבני קודש, מתוך די אוי לנו, האב איך געהערט אזא אוי, פון די אוי, אוי הייסט דאך עס איז נתגלה געווארן, כביכול די א' און די ו' און די י' און די ה' און די ו' און די י' איז נתגלה געווארן, אוי! אזוי מיט די גרעסטע גילוי און די גרעסטע געשריי וואס קען זיין, און איך האב עס געהערט, און דאס הייסט שאוג ישאג על נואפים, די אייבערשטער שרייט, די אייבערשטער שרייט נישט אלעמאל, ער רעדט דאך אסאך מאל שטיל, קול דממה דקה, און די שכינה איז במקומה שרייט זי נישט, אבער עס איז אינדרויסן פון מקומה שרייט זי, און עס איז בת קול מנהמת כיונה, זי שרייט מען קען עס הערן אין יעדע חורבה, און יעדע חורבה מיינט חורבה אחת מחורבות ירושלים, יעדע מקום חרוב אין די ירושלים, אין די וועלט, אין די הארץ. איז דא די בת קול, מ'דארף נישט זיין אזוי אין דעם ווען ס'איז שכינה במקומה, ווען ס'איז דא בית המקדש איז דא גאנצע סדר, שיר המעלות, מ'דארף ארויף גיין די טרעפ, און תשובה טון אויף יעדע טרעפ, און גיין מאכן יחודים און מהלכים, און דא איז עס און מ'קען סתם אזוי בדרך אגב אריין גיין אין נאכמיטאג דאווענען מנחה אין עפעס א חורבה און הערן דארט די שכינה שרייט יעדן בכל יום ויום, דריי מאל א טאג ווען מ'גייט און מ'זאגט אמן יהא שמיה רבא קען מען אויסהערן דארט ווי די שכינה שרייט. און אויף דעם איז דאך א ריזיגע שמחה, מען דארף באמת טאנצן אז מען איז זוכה צו אזא השגה, מען איז זוכה צו אזא אזא קירבה, מען איז זוכה, מען דארף זיין זייער פרייליך. מצד שני איז בכיה, ס'איז א גרויסע בכיה, ס'איז דאך א גרויסע ווייטאג, ס'איז דאך א ווייטאג שלא היה כדוגמתו. און דאס איז א נארמאלע זאך, דאס איז א נארמאלע זאך, אויף וויפיל איז די תניא גערעכט אז דאס איז א נארמאלע זאך? אונז זענען דאך מענטשן, און אונז רעדן אלעמאל פון דעם, אונז זענען מענטשן. און מענטשן מיינט אזוי ווי ס'שטייט אין די גמרא, חמת מלא צואה, מלא דם, מלא. נישטא קיין מענטש וואס איז עפעס אנדערש. און מענטשן קענען זוכה זיין צו אלע סודות, מענטשן ווייסן אלעס, פאר מענטשן, פאר אונז, פאר נשמת ישראל, פאר נשמת בני אדם, פאר די נשמה פון די מענטש איז אלע סודות אין די וועלט, ס'איז נישט דא קיין איין זאך, ס'איז נישט דא געבליבן תורה לא בשמים היא, ס'איז נישט געבליבן קיין איין שטיקל תורה אין הימל, ס'איז נישט דא קיין איין סוד, נישט דא קיין איין זאך וואס איז נישט געמאכט פאר דיך און פאר מיך, נאר פאר וועם דען איז עס געמאכט? אויב ס'איז אויב איך בין נישט דארט איז קען מען אויסגיסן די גאנצע זאך, אויב דער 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 בן המלך וועט נישט נעמען זיין אוצר קען מען זיך סתם אזוי אויסגיסן אין גארבעדזש, ס'איז נישט דא פאר דעם גארנישט. און דאס מיינט נישט אז אונז זענען נישט וואס אונז זענען, דאס מיינט נישט אז מ'דארף זיך נארן, זיך נארן, ס'מיינט נישט אז ווען דער איד גייט אין די כסא הכבוד שרייען נישט דארט מלאכים מה ילוד אשה בינינו, זיי שרייען יא. און מלאכים מיינט דאך כוחות און מחשבות וואס דער מענטש האט. און יעדע מאל, צו ס'איז תשעה באב, צו ס'איז יום כיפור, צו ס'איז פורים, צו ס'איז חנוכה, צו ס'איז סוכות. יעדע מאל וואס א איד איז עוסק אין סודות התורה על האמת, יעדע יעדע מאל וואס א איד פילט אז ער טוט וואס די שכינה טוט, ער איז די שכינה. ס'דא אין דעם א ריזיגע בכיה, ס'דא אין דעם א ריזיגע בכיה תקיעה בלבאי מסטרא דא, וואס גייט דא פאר, אוי לנו. ווי האט מען אריינגעלייגט די סודות התורה? און ס'דא א. אזוי ווי זיי האבן געזאגט פון די הקדמות פון די זוהר, ס'דא אדכרנא בפומאי ושפכנא דמאי, ס'דא עיניו זולגות דמעות אזוי ווי רבי עקיבא ווען ער האט געלערנט שיר השירים. און און תשעה באב איז נאר נאך איינס, נאך איינע פון די טעג. אזוי שטייט אין חבד זאגט מען שבת חזון אז מ'קען זעהן די בית המקדש. ס'נישט דא קיין אנדערע בכיה, ס'נישט דא קיין אנדערע. זאך צו טון נאר זיך צו דרייען צווישן די מלאכים, צווישן די כסא הכבוד, און דארט קען מען זען ויקרא ה' אלקים צבקות ביום ההוא לבכי ולמספד ולקרחה ולחגור שק. און דאס איז אלץ סודות, דאס איז אלץ שמות, דאס איז אלץ חלקי האצילות וואס זענען חוגר שק, וואס ס'מיינט יעדע ווארט. און מ'קען משונה'דיג פרייליך ווערן פון נאר פון דאס לערנען. און ס'איז ממש א קשיא, ס'שטייט דאך מ'טאר נישט לערנען, ס'איז פקודי ישרים משמחי לב. אבער מ'קען נישט אנקומען צו די בכיה, די אמת'דיגע בכיה. ס'איז דא בכיה של חינם. ס'איז דא בכיה של אמת. בכיה של שכר, יש שכר לפעולתך. און ס'מוז דאך, ס'מוז זיין מיט א די ריזיגע שמחה, אזוי ווי מ'רעדט אסאך מאל ווי האט ירמי' הנביא געקענט זאגן קינות איכה ווען ברוח הקודש, מיט אזא עצבות אין השכינה שורה אלא מתוך שמחה. ס'איז נישט אנדערש פון יעדע נביא וואס איז דא אין דעם א קינה. און אויב מ'איז טראכטן פון כתבי הקודש פון. תיאור פון אלע צדדי הנבואה, יעדע יעדע אויב די כתבי הקודש איז אזוי ווי א גוף, וואס דארט קען מען קוקן פון אלע זייטן וויאזוי די נבואה, וויאזוי די אור השם, וויאזוי די אור השכינה זעהט אויס, וואסערע א פרצוף דאס איז. ס'דא אזא פרצוף וואס הייסט איכה, ס'דא א חלק אין די גוף השכינה, אין די גוף האצילות, וואס זעהט אזוי אויס, און ס'איז נישט אזוי אנדערש ווי אלע אנדערע חלקים, נאר ס'קומט מיט גרויסע בכיות. און ס'שטייט כמעט בפירוש אין מוסרים ליבו רזי תורה אלא למי שליבו דואג בקרבו. ליבו דואג בקרבו איז נישט קיין נישט קיין מדריגות פון מרירות, נישט קיין התבוננות, ס'איז גארנישט. ס'מיינט א מענטש וואס איז אביסל טרענספערענט. מיינט א מענטש וואס איז אביסל אביסל אפן. ליבו דואג בקרבו. ער ווייסט וואס א מענטשליכע הארץ איז. און ער ווייסט וואס א מענטשליכע הארץ איז פון אויבן ביז אונטן. א מענטשליכע הארץ איז. אלעס וואס איז דא בלב העליון, אלעס וואס איז דא אין אלע עולמות איז אין א מענטש'ס הארץ. און א מענטש'ס הארץ איז אויך אזוי ווי ס'איז, ס'גייט שטארבן. אדם יסודו מעפר וסופו לעפר. ושמנו קראת בשמך. אויב איינער האט נישט די ליבו דואג בקרבו, האט נישט די צד, איז ער נישט קיין מענטש, איז ער נישט דער מענטש וואס איז ילוד אשה בעינינו, ער איז א ילוד אשה. אין אנדערע ווערטער ער נארט זיך נאך, ער איז נאכנישט, ער איז נאכנישט, ער ווייסט נאכנישט וואס טוט זיך מיט זיך. און באמת אלע סודות התורה ווערן לערנען אונז מתוך די בכיה, לערנען אונז מתוך די מתוך די שבר, מתוך די זמן וואס ס'האט זיך צובראכן די הימל, און ס'האט זיך אויסגעגאסן אלע סודות התורה אויף די וועלט. און טיטוס הרשע האט פארשטאנען וואס ער טוט דארט מיט די מיט די יחוד וואס ער האט געמאכט. מי יתן מיר זאלן וויסן פאר וועם מען וויינט און פאר וועם מיר זענען פרייליך און אשרי חלקינו אשרי חלקינו אז מיר זענען פון די מענטשן וואס ווייסן אויף וואס צו זיין ליבו דואג בקרבו אשרי חלקינו אז מיר זענען פון די מענטשן וואס ווייסן אויף וואס צו זאגן אז ס'איז דא א סיבה פארוואס צו קומען אויף די וועלט. און אויב ס'קומט מיט צער, צמר ובכיה ומספד, איז עס אויך עפעס. און אויב מ'קען בויען תבנה חומת ירושלים, אויב מ'קען בויען חומות צוביסלעך, מ'קען בויען בנינים, מ'זאל קענען האלטן, מ'קען צושטעלן א פרוכת, מ'קען פורס זיין א פרוכת בינו ובין העם, מ'קען קריעטן א מקום צניעות, און כאפן, כאפן מתוך די כאאס, מתוך די עולם התוהו, כאפן, קריעטן צניעות, קריעטן פלעצער וואו ס'איז דא פלאץ צו האלטן די שכינה סאפט. מיט אסאך וועלוועט, אסאך פלאץ וואס וואס לאזט עס אריין. איז דאס די זוכה ורואה בשמחתה. עשיתי אתם משוש כל המתאבלים עליה. און איז דאס די תורה, די תורה חדשה, די תורה וואס ווערט געבוירן, אזוי ווי משיח ווערט געבוירן אין תשעה באב, אזוי ווי תורה ווערט געבוירן און פון תשובה, אזוי ווי תורה ווערט געבוירן, יא, וואס מיינט תפארת ווערט געבוירן פון בינה. אזוי ווי די נחמה ווערט געבוירן פון די בכיה. און זיי קענען אנקומען צו דעם. ווי אונז דארפן אנקומען אין די אין די אלע צייטן.